Вырнаҫса ларӑр тархасшӑн. Хисеплӗ делегатсем, пуху хӑнисем вырнаҫса ларӑр тархасшӑн. Пирӗн аслӑ пуху ячӗпе саламлӑ ҫыру килчӗ. Сире пӗтӗмпех паллаштарасшӑн мар, питӗ пысӑк ҫыру. Пире съезд делегачӗсене Болгарин поэтесси Тоня Борисова саламлать. Тексчӗ пысӑк, ҫавӑнпа та пӗтӗмпех вуласа парасшӑн мар эпӗ, пӗр-ик сӑмах кӑна. Уважаемые коллеги, дорогие друзья, сердечный вам привет из дальней солнечной Болгарии. С большим респектом и радостью я чувствую себя делегатом Конгресса, будучи членом Союза чувашских писателей. Вот был ҫак вечера тогда текстӗнче. Еще в VII веке великий древний болгарский владетель Кубрат завещал нам свой замечательный завет. Единение делает силу. Сегодня нам весьма нужно единение доброты. Думаю, что мы будем вместе работать про это. И так далее. Тоня Борисова, болгарская поэтесса, актриса, кинопедагог, почетный член Союза чувашских писателей. Хисеплӗ делегатсем, эпӗ сирӗн пекех паян съездра калаҫма питӗ хумханатӑп. И ҫавна май паҫӑр пирӗн ертсе пыракан документсене ҫирӗплетнӗ чухне регламента алӑ ҫӗклесе ҫирӗплетмерӗ кажется. Эпӗ вуласа патӑм. Вуласа патӑм, хирӗҫ ҫикарта пулмарӗ. Но эпӗ сире пурте вуласа пам. Тепӗр хут ҫак регламента вуласа памалла, но пара ҫук. Кирлӗ мар. Унта кайран суйлав вӑхӑчӗсессӗн та пирӗн хӑш-пӗр тата хушса хушмаллисем пур. Вӗсене уйрӑммӑн ҫирӗплететпӗр. Ҫавӑнпа та эпӗ халӗ да, ҫавӑнпа та темле пулсассӑн та сире ыйтасшӑн. Эпӗ сире паллаштарнӑ регламентӑн пуҫламӑш пайӗпе регламент палӑртасшӑн. Регламента ҫирӗплетме, ҫирӗплетме шухӑш пулсассӑн ун пек сӗнӳсем пулчӗҫ. Вӑхӑтлӑх удостоверенисене ҫӗклесе сасӑлама ыйтатӑп. Хирӗҫ ҫук. Регламента ҫирӗплетсе пӗтерет. Каланӑччӗ, халӗ пирӗн тӑхтав хыҫҫӑн пӗрремӗш сӑмах мандат комиссийӗ. Тархасшӑн. Мандат комиссийӗ ячӗпе Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш вице-президенчӗ Владимир Александрович профессор сӑмах илет. Не пойдет, так не слышим. Микрофон включите там. Чи малтан пӗнерӗ тав тунӑ хыҫҫӑн эсир ҫитсе ларнӑ пулсассӑн коридорта утма вырӑн ҫук, урама тухсан картлашкасем ҫинче вырӑн ҫителӗксӗр, залта пӗр пушӑ вырӑн та ҫук. Вӑл мӗне пӗлтерет? Микрофон включи. Эппин, кунта халӑх ҫителӗклӗ аслӑ пухӑва ирттерме. Анчах та йӗрки ҫапларах та вуласа пама ыйтнӑ, вуласа парам-ха. Пӗрремӗш пирӗн мандат комиссийӗн ларӑвӗ пулнӑ, унта. председательне Иванов Владимир Александровича суйланӑ, ҫавӑн ҫинче протокол. Иккӗмӗш протоколӗ вара вӗсем тӗплӗн шутланӑ та сире паллаштармалла тени ҫак шутсемпе. Раҫҫей Федерацийӗнчен 26 субъектран 91 ҫын вырӑнне 81 ҫитнӗ. Каламасӑрах паллӑ вӑйӑ. Ют ҫӗршывсенчен ют мар ӗнтӗ, аякри-аякри тӑван зарубежный тенисенчен 12 килмелле пулнӑ та вуниккӗшӗ те килнӗ пятерка лартмалла вӗсене. Районсенчен тата Чӑваш Республики хулисенчен 98 килмелле пулнӑ та 95-ӗн ҫитнӗ кунта. Делегатсен шучӗ ӗнтӗ ку. Унтан ӗҫлев ҫурчӗсенчен 38 учреждени Шупашкартан 65-ӗн килмелле пулнӑ та утмӑлӑшӗ сирӗн умӑрта, сирӗнпе пӗр сӗтел хушшинче е пӗр залта пӗр мачча айӗнче лараҫҫӗ. Уйрӑмах ентешӗсем 38-ӑн килмелле пулнӑ, 32-ӗн килнӗ. Ҫапла вара пулса тухать 304 ҫын вырӑнне 280 делегат сирӗнпе пӗр пӳлӗмре, пӗр сывлӑшпа сывласа пӗр мачча айӗнче ларать. Ҫак мӗне вара эпир ҫирӗплетнӗ, тен, сирӗн те ҫирӗплетмелле пулать пуль. Ҫапла мар-и, ертӳҫӗ? Ҫапла вара кӑштах та пулин кайран кунта кӑлараҫҫӗ-кӑлармаҫҫӗ те каласа хурасшӑн, Атӑл шывӗ юхать, анӑталла, пирӗн саламсене, пирӗн сӑмахсене ҫитерет пӗтӗм чӑваш хулисене, чи малтанах ӗнтӗ Хусана, Хусана ҫитсессӗн унта вуланӑ тет сӑвӑ пирӗн аслати пек кӗрлекен Маяковский поэт вара чӑвашсене курсан Казана янӑ тет, я чуваш, чуваш, чуваш тесе анчах та любым чертям матерями катись тенӗ пур-ҫке вӑрҫма мандатсене ӗнтӗ ятланӑ. Япӑх сӑмах тесе, анчах та пирӗн мандатсем чи-чи лайӑххисем. Ҫав мандатсене темпелленнӗ пулсассӑн та халь сирӗн алӑра вӑл ҫук. Кайран тӑхтав пулать. Тӑхтавра илеттӗр вӑл мандатсене. Пурне те алӑ пуснӑ, 304 терӗмӗр. Вӑл шутласассӑн, ал пуснине шутласан 92 сантиметр пулать. 9 метр та 12 сантиметр тӑршшӗ паян саккӑртах килсе мандат комиссийӗн пулас ертӳҫи ал пуснӑ ҫирӗплетнӗ. Енчен те мӗн те пулин сиксе тухсан ним тавлашмасӑр, калаҫмасӑр пыраттӑр та ӑҫта ҫав хутсене илнӗ, ҫавӑнта сире туса майлаштарса параҫҫӗ. Ҫитес тӑхтавра илетӗр ҫав мандатсене. Ну, урӑх нимӗн те калама пултараймастӑп сире. Тав. Тав. Делегаци. Мӗнле сӗнӳсем пулаҫҫӗ мандат комиссийӗн доклачӗ тӑрӑх? Килӗшес. Кам ҫак ҫакӑнпа килӗшес тет, мандат комиссийӗн докладне ҫирӗплетес тет, ҫавсене пӑхӑтнӑ удостоверенисене ӗҫлесе сасӑлама ыйтатӑп. Хирӗҫ тытӑнса ҫук. Халӗ сӑмах илет Чӗмпӗр делегацийӗн Чӗмпӗр облаҫӗнчи делегаци, делегат Сваев Владимир Ильич. Хатӗрленет Станьял. Кунтӑвансем, паянхи ҫак пысӑк пухӑва пуҫтарӑнни, уҫни, ҫак пухура глава республики пулни, Госсоветӑн пуҫлӑхӗ пулни, мӗнпур министрсем якана ларни пире ҫав тӗрлӗ, ҫав тӗрлӗ кӑмӑла каять, савӑнтарать и пирӗн пуласлӑхӗ, пирӗн ӗҫӗн ырри сая каймасть. Эпир пурте кунта пуҫтарӑннӑ чун-чӗре туртнипе хамӑр халӑха сыхласа хӑварасса тӑрӑшса ачасене тата малалла чӑвашла вӗрентес енӗпе ӗҫлекен ҫынсем. Самый мӗнпур Российӑри, даже Россия ен тухса кайнӑ республикӑсенче или государствосенче пурӑнакан чӑвашсенчен делегатсем те пур. Кун пек пулсан, конечно, пирӗн ӗҫ малалла аталанмалла. И эпир кунта председатель совета мӗнле вуласа пачӗ информаци. Вӑл ЮНЕСКО предположенисем пурнӑҫланмалла мар. Ҫавӑншӑн эпир тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Ну, хальччен ӗҫ ҫинчен кунта Николай Геннадьевич ӗҫленӗ вӑхӑтра эпир пурте пӗрле ӗҫлесе паянхи куна пурӑнса ҫитрӗмӗр. Мӗн пур ҫитӗнӗвӗсем мӗн кӑна пулнӑ пирӗн ӗҫре, вӗсем ҫак 20 ҫул хушшинче. Ҫавӑнпа та малашне эпир шухӑшлатпӑр, Республика ҫитӗнӗвӗсем аталанса пырӗҫ малашне тата ҫӳлерех ҫӗкленӗҫ. Вӑл ҫитӗнӗвӗсем пире тата хавхалантарать, пире ӗҫлеме пулӑшать. Эпир мухтанатпӑр хамӑр ӗҫре Чӑваш Республика ҫитӗнӗвӗсемпе. Вӑл пирӗн пуҫлӑхсене те кӑштах пирӗн енне урӑхла пӑхма пулӑшать. Пире сума сунни ӳснӗҫем ӳссе пырать. Ҫавӑнпа та ҫитӗнӗвӗсем кунта Яковлев каласа пачӗ. Пирӗн Чӗмпӗр енчи чӑвашсен те ҫавӑн пекех начар мар ҫитӗнӳсем пур. Вӑт вӗсем тата ӳснӗҫем ӳссе пырӗҫ. Халӗ Чӗмпӗр енче чӑвашла калаҫни уже ӑрамра та пур ҫӗрте те илтӗнет. Ача-пӑчасемпе нумай-нумай ӗҫленӗ ӗҫсем сая каймасть. Вӗсем чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшаҫ, ашшӗ-амӑшсем вӑранса пырать. Пирӗн, конечно, ӗҫ вӑл, мӗнле каламалла, ашшӗ-амӑшсене, аслисене хӑйсене чӑвашла туйма вӗрентни, вӑратни, вӗсем вара ҫамрӑксемпе, ачисемпе чӑвашла, чӑваш пуласшӑн тӑрӑшса ӗҫлесен, вӗрентсен малашлӑхӗ пулмалла. Ну, кунта ӗнтӗ мӗнле ӗҫлемелле конгресс терӗҫ. Конгресс, чӑнах та, хальхи вӑхӑтра, если глава республики пирӗнпе ман ӗҫлет пулсан, малашлӑхӗ, малашлӑхӗ пур. Вот конгресс вӑл республика пуҫлӑхӗсемшӗн те пурсем идеологическая трибуна пулмалла. Национальной политики. Правительство калайман сӑмахӗсене национальной политики Конгресс трибуни урлӑ калама пултарать. Ҫавӑнпа та ешҫи конгреса ҫав тери ҫӳлӗ ҫӗклесе вырӑна хурсан эпир тата вӑйлӑрах пулма пултаратпӑр. Татах ӗҫлеме пултаратпӑр хамӑршӑн тӑрӑшсарах. Ку конгресра пирӗн нумай-нумай йышӑнусем хӑварма пултаратпӑр эпир. Вот образовани пирки эпир министерство тӗл пулса калаҫрӑмӑр. Учебниксем пирки. Вот федеральный переченьпе учебниксем пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ кӳрсе хӑварнӑ. Учебники родного языка урӑхла, значит, вӗсене обеспечить тумалла иккен. Если эпир кунта конгрессра эпир ҫырса хурсан тутарсем, мордвасем ҫав сӗнӳне Министерство образования Россине парсан, вӑл, может быть, пулӑшӗ, что учебники родного языка пулма пултарӗҫ ҫав федеральный переченьра. Ку вӑл пире тем тӗрлӗ пысӑк пулӑшу пулӗччӗ. Халӗ эпир вӑл тенӗ что ну, хамӑр тӗллӗн мӗн пултарнӑран тӑрӑшса тупатпӑр, но и вӑр. Конечно, мӗншӗн тесен Раҫҫей законӗсем государственное учрежденире чиновниксене свободно ӗҫлеме май памасть. Ҫавӑнпа та ман сӗнӳ, ҫакӑн пирки кунта Министерство образованийӗнчен вӗсем кунта лараҫҫӗ, вӗсемпе канашласа, ҫав пунктне ҫырса хурса Министерство образования науки Российской Федерации ҫав сӗнӳпе тухсан аван пулӗ тетпӗр эпир. Ну, Кунта Николай Федорович вуласа пачӗ резолюцин мӗнле проектне. Унта мӗнле кӑна вопрос ҫӗкленмест пирӗн. Пурнӑҫра мӗнле кӑна ыйтусем пулаҫ, ҫын пурнӑҫӗнче вӗсем ҫав резолюцине кӗрсе юлнӑ. Ҫавӑнпа та вӗсене йышӑнас пулатчӗ, вӗсене ҫирӗплетесчӗ и хамӑр хушӑра кӑна мар, тата ҫавӑн пек кирлӗ государственнӑй влаҫсен умне тӑратсан тем-тӗр аван пулӗччӗ. Пирӗн хамӑр хушӑра ӗҫлепӗр, хамӑр халӗ кӑна ӗҫлетпӗр пулсан, пирӗн хутшӑнтармалла ку ӗҫсене. Власти, власти на местах. Ну, эпир ӗнтӗ Чӗмпӗрти тӑрӑшатпӑр, пирӗн Совет национальности пур, губернатор хӑй ертсе пыратна. Но все равно, хуть темӗнле пулсан та, йывӑрлӑхӗ нумай. Мӗншӗн тесен тепӗр хут калап, законсем Российской Федерацийӗн нумайӑшне ку ӗҫпе аталантарма пулӑшса пырайманни курӑнать. Хотя пур закон о национальных культурных автономиях, об общественных организациях унта ҫырнӑ, но вӗсем финансирование пӗр пусса ҫук. Вот эпир пурте кунта ӗҫлетпӗр бесплатно, чун-чӗре туртнипе, укҫи-тенкине тупатпӑр, хамӑр ҫума ҫыпӑҫтаратпӑр предпринимательсене, усламҫӑсене ҫыпӑҫтаратпӑр. Мухтав вӗсене! Турӑ вӗсене сывлӑх патӑр, вӗсем пире ҫав пек пулӑшса пынӑшӑн. Пирӗн облаҫра тоже пур вӗсем. Вот ҫавсем пулӑшнипе памятникне те лартатпӑр, культура центрӗсем те уҫатпӑр, чӑваш ҫуртне те уҫатпӑр. Ну, ку ӗнтӗ вӑл власть, влаҫсем пулӑшмасӑр пулмасть. Мӗншӗн тесен вӗсен урлӑ решенисем йышӑнмалла, ӳкӗтлемелле. Ну, конечно, ҫакӑн пек ӗҫре эпир хамӑра ӑнланни тупатпӑр. Ну ӗнтӗ тавтапуҫ тепӗр хут Архипова каламалла. Турӑсӑлӑх патӑр сире. Значит, мӗнле каламалла, сывлӑхӑр сирӗпленмелле пултӑр. Нумай вӑй хучӗ вӑл. Ку вӑл ҫавӑн пек вот ӗнтӗ сывлӑхӗ кӑштах айванланни, вӑл чун-чӗрине парса ӗҫленӗрен те пулма пултарнӑ. Мӗншӗн тесен вӑл ҫав тӗрлӗ переживать тӑвать мӗнпур вопросшӑн, мӗнпур регионшӑн. Ӑҫта кӑна пулмасть, ӑҫта кӑна пулман, кампа кӑна тӗл пулман, ку ӗҫ вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар, эпир пӗлетпӗр пурте. Ҫавӑнпа та тавтапуҫ тесшӗн ӑна. И, конечно, пулас конгресс пуҫлӑхӗсене, унта ӗҫлекенсене ҫак паян калаҫнӑ тӗллевсене, резолюцисене ҫырнисене пурнӑҫлама вӑй-хӑват патӑр. Ну ӗнтӗ ҫак чун-чӗре вӗсен вӗресе тӑраканӗ ан сӳнтӗр. И пирӗн малашлӑхӗ конгресс ӗҫӗнчен нумай килет. Вӑл мӗнле ӗҫленсен, мӗнле хӑватлӑхне кӑтартнинчен халӗ вара эп ҫапла шутлап. Конгресс пуҫлӑхӗсем от имени Конгресса тухмалла на губернаторов, на глав регионов. Тӗрлӗ тӗслӗ вопроссемпе, образованисемпе те, культура енӗпе те, пур енӗпе те. Вот унсене вара вӗсем пурте пирӗн ҫине пӑхмалла. Если вӗсем Конгресс авторитечӗ, унӑн хӑватлӑхӗ ҫӳлте пулсан, пирӗн вара ӗҫлеме вырӑнсенче нумай-нумай ҫӑмӑл пулать, ҫитӗнсем тата нумайрах пурӑнса тӑма пултараҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек ман кӗскен кӑна калаҫу. Ну, сире пурсӑре те сывлӑх сунас килет. Ан сӳнтӗр сирӗн ҫав кӑвайтӑ чун-чӗрере чӑвашлӑха ҫӗклес, вӑратас, культурине ҫӗклес ытти халӑхсемпе пӗртан пурнӑҫа утса парас туйӑмсем ан сӳнччӗр. Кунта Николай Васильевич Федоров пӗрре выступать туса каланине астӑвап эп. Пирӗн те ҫамрӑксенен воспитать что вӗсем ҫак шутсенче конкурентоспособный пултӑр тесе, то пирӗн чӑваш халӑхӗ ҫак мӗнпур халӑх пурте конкурентоспособный пулмалла. Ҫавшӑн тӑрӑшар. Сывлӑх аван. Паратпӑр Станьял Виталий Петровича, Чӑваш наци конгресӗн ваттисен канашӗн членӗ, ӑсчах, педагог. Кӗрешекен чӑвашлӑхшӑн вӑя хурас тесессӗн чӑваш пулма ҫӑмӑл мар. Ак ку саккӑрмӗш аслӑ пуху умӗн те президиумра халӑх ушкӑнсенче хивре тытӑҫусем пулса иртрӗҫ. Эсир ӑна Интернетра Сувар ТВ урлӑ, Чӑваш сайчӗ урлӑ, Сувар хаҫат тӑрӑх, Хыпар хаҫатсем тӑрӑх пӗлме пултаратӑр. Шел те, делегатсенчен ҫурри те вӗсене вуламан. Эпӗ юриех пӑхрӑм. Сайтсене миҫен кӗрсе пӑхнӑ, 20, 30, 50 чи пысӑкки ҫитнӗ. А пирӗн виҫҫӗр ытла делегат. Ҫав лару-тӑрӑва пӗлмесӗр, мӗн тавра, проблемӑсем тавра капашне пӗлмесӗр кунта тухса калани ман атте учитель, ман анне швея тени вӑл вырӑсла калани вӑл конгресс ыйтӑвӗ мар. Юрий Алексеевич Попов, Чӑваш Канашӗн председателӗ, кунта пӗрремӗш постановление вуласа пачӗ. Аслӑ Канаш Верховный Совет постановлени тӑхӑрвун иккӗмӗш ҫулта пуҫтарасси пирки. Пӗрремӗш съезда пуҫласси вӑл тӑхӑрвун иккӗмӗш ҫулта мар, 88-мӗш ҫултах пуҫланнӑ. Кубрев патне Атнер Петрович Тутанкайпа пӗрле миҫе хут кӗнӗ? Депутатсемпе мӗнле калаҫнӑ? Юрать ӑнланчӗ вӑл демократ. Халӑх майлӑ пулчӗ. Пӗрремӗш съезд Истори кӗрсе юлнӑ съезд пулчӗ. Халь те пулин ялсене ҫитсессӗн е пӗрремӗш съезд делегачӗ пулнӑ тесе мухтанаҫҫӗ. Эп унпа савӑнатӑп. Эпӗ шутланӑччӗ, ку съезд валли ҫакӑн пек кӗнеке тухать пуль кашнинчех кӑларса. Ку манӑн 2002-мӗш ҫулхи Чӑваш эпир Раҫҫейӗн аслӑ халӑхӗ мӗн тума кӑтартать унта? Унта кун йӗрки, устав, сӗнӳсем, решенисем, йышӑнусем пурте пур. Тытатӑн та пӗр хутпа пӑхатӑн. Халь ку хутӗнче пӗтӗмӗшле пӗр йышӑну пур, ӑна лайӑх якатнӑ. Пӗтӗмӗшле йышӑну тулли вӑл. Анчах та ӑна уҫӑмлатса калани ҫук. Ку министерство ҫавна тума ыйтас. Леш министерство ҫавна тума ыйтас. Вӑл ыйтас вӑл ыйтӑва аяккалла лартса яни кӑна вӑл. Татӑклӑ ҫавна тумалла, кӑна тумалла. Сӑмахран эпӗ сӗнетӗп, Чӑваш наци энциклопедине алӑ тумпа кӑлармалла. Районсем кӑларнӑ, диаспорӑсем кӑларнӑ, йӗркепе полиграфие пӗрре юнашар лартсан чӑваш халӑхӗн алӑ томлӑ энциклопедийӗ. Ӑна тума реально май пур. Район энциклопедийӗсем, регионсен энциклопедийӗсем эсир пӑхнӑ пӗлеттӗр. Унсӑр пуҫне чӗрӗк ӗмӗр калаҫатпӑр чӑваш халӑх ҫуртне. Кермен класси пирки. Ҫӗрне те уйӑрса панӑ. 500 ҫуллӑх садӗнче кайса та пӑхнӑ эпир ӑна. Микихвӗр мучи те ватӑлса кайрӗ. Яш чухне утса виҫҫӗмӗр вырӑнне. Ыйту татӑлмасть. Юрий Алексеевичпа та калаҫса ку ыйтупа. Тахҫан килӗштеретчӗ вӑл. Юрий Алексеевич, санран ыйтатӑп. Ху патшара ларнӑ чухне пире асӑнмалӑх чӑваш ҫуртне лартса хӑварӑр-ха. Ниме Чи малтан вӑл шутпа тытӑнни вӑл пӗлтерет, вӑл ҫак йышӑннине. Николай Федорович Программа лайӑх хатӗрленӗ, тӗплӗ вӑл, пур енлӗ. Эпӗ ҫине тӑтӑм, программӑллӑ докладпа тухмалла тесе. Юрать итлерӗм, а то тухатӑрччӗ, ҫын хут каланӑ отчетпах. Ташланӑ, юрланӑ, пичке ҫурӑм сӑраҫҫӗ тесе. Эпӗ кӗскен калатман, мӗн-мӗн калас килет. Пӗрремӗшӗ, ЧНК уставӗ статусӗ ҫинчен. Хальхи устав вӑл, эп ӑна телевиденипе каланӑ, пичетре те ҫырнӑ. Вӑл юрӑхлӑ мар, вӑл краеведсен союзӗ уставӗнчен вӑйсӑртарах вӑл, Чӑваш халӑх академи уставӗнчен вӑйсӑртарах вӑл. Унта ҫак конгреса сирӗн сире укҫа тӳлесе члена кӗмелле. Вӑл мӗне пӗлтерет, уставне уҫса пӑхма пултаратӑр. Конгресс статусӗ ун пек мар. Вӑл этем халӑх суйланӑ ҫынсен представительный орган. Унта укҫа тӳлесе представитель пулма кирлӗ мар. Улӑштармалла. Статусне хӑпартмалла. Тӗп штабӑн тытӑмӗ лайӑх мӗн чухлӗ пушаланса турӑмӑр. Президент, Мӑнканаш председателӗ, вице-президентсем, вице-президентсем ӗҫтӑвком пуҫлӑхӗ, тӗп ӗҫтӑвком пуҫлӑхӗ пӗр вице-президент, пӗрремӗш вице-президент, ыттисем комитетсен пуҫлӑхӗсем чӗлхепе, хутшӑнупа, финанспа тата ыттипе те, пуринпе те йӗрке ӗҫлесе кайӗҫҫӗ. Иккӗмӗш тапхӑра кӗрсессӗн тӑрлавсӑр наркатса хучӗҫ ӑна. Ҫӗнӗ президент Ҫӗнӗ ушкӑн тӑватех пуль теп. Ҫак съезда хатӗрленнӗ чухне Шупашкар чӑвашӗсем Пӗр-пӗрне ӑнланса илчӗҫ. Пӗр-пӗр Станьял шӑрпӑкланса каланине тӗрӗс сӗнет тесе йышӑнчӗҫ. Мана ҫавӑ савӑнтарать. А ту хирӗҫ калан вӗсене, вӗсем шутлаҫҫӗ, аха, хура чунлӑ ура хурать. Пурин сӑмахӗнче те, Архипов сӑмахӗнче, Хыпар хаҫатра ҫырнӑ интервьюсенче пур чӗлхе тавра та такампа ҫапӑҫасси ҫинчен калаҫаҫҫӗ. Йӑлӑхтарса ҫитерчӗ 21 шухӑш ҫинче. Малалла каймалла. Пӗр-пӗрин хушшинче этнологсем Михаил Николаевич Краснов президиум членӗсене вунтӑватӑран ҫине пайламалла мар. Аха, тӑрӑшса ӗҫлекенсем, ах, хыҫалта ҫӳрекенсем, ӗнтӗ виҫҫӗмӗш хут ҫавна вулатӑп. Ун пек социо, вульгарный социологи тахҫанах вӑл манӑҫа юлнӑ. Ӑна ЧНК идеологи тумалла мар, вӑл пирӗн шалти ӗҫ президиумра камсем ларни. Ӗҫлемеҫҫӗ, кӑларӑсем, кооптаци прави пур. Лартӑр ӗҫлекенсене. А эсир халӗ юлашкинче ӗҫлекенсене тӗксе кӑларса ятӑр. Эп чӗререн тавлатсене мана делегата тепӗр хут кӗртнӗшӗн. Делегата суйлаҫ-ма виҫ ҫӗртен, эп пӗр ҫӗртен килӗшрӗм. Виҫӗм кун аран-аран пӗлетӗп, делегат мар. Ну тав тӑвап сире мана кунта куҫӑрта кӗртнӗшӗн. Ку частный мар, тӑвансем. Делегатсене мӗнле суйлани, кама кӗртни. Аха, Станьяла лекнӗ те хӑй пирки калать, эп хам пирки каламастӑп. Делегатсен йышне йӗркеллӗ тӑвасси ялта сапаланчӑк диаспорӑран илсе килесси вӑл конгресӑн пӗрремӗш съездӗнче ҫирӗплетнӗ тезис. Пирӗн кашни тӗттӗмӗр ялтан ҫакӑнта ҫын илсе килмелле. Хӑна шучӗпе-и, хӑна хула курма кӑна-и, антиконгресра лармасан та пирӗн кашни тӗттӗм кӗтесе чӑваш кӗтесне вӑратмалла. Ҫитмен-ха кунта. Президиум комитетсем пирки каларӑм, Мӑн Канаш ӗҫӗ, культура автономийӗсене автономисӗр сапалас чӑвашсен пуҫтарасси конгресс ӗҫӗ. Эпир тумасассӑн Мускава куҫарма лекет. Ытла Мускавта тумасассӑн Кость Яковлева куҫарпӑр та Хусанта пӗтӗм чӑваша пуҫтарма пуҫлар. Яшсемпе ҫеҫ каларӗ. Иккӗмӗшӗ программа сейчас пӗтеретӗп. Рейдсем ирттересси вырӑнта ларусем регионсенче ирттересси кирлӗ. Эпир ӑна пуҫланӑччӗ, пӗтертӗмӗр. Регион хатӗрленет, Самара хатӗрленет, Ульяновск хатӗрленет, Тюмень хатӗрленет. Каятпӑр, ерне маларах кайса ҫынсем хатӗрлеҫҫӗ. Мӗнле ӗҫ пырать? Ялти халӑхпа тӗл пулаҫҫӗ, кайран пӗтӗмлетӳ туса каяҫҫӗ. Усӑллӑ пулать. Манӑн каламалла ыйтнӑччӗ наци кадрӗсене хатӗрлесси пирки. Эпӗ калама та тӑратӑп. Кунта нумай калас шкулсене хупнӑ, факультетсене хупнӑ, кафедрӑсем хупнӑ. Нумай факультетсем халь штатсене ҫирӗплетмесӗр, программине ҫирӗплетмесӗр аран-аран чӑваш ачисем тӑрӑшнипе сӗтӗрӗнсе пыраҫҫӗ. Нихҫан туман япала. Вӗрентӳ министерствипе ман тахҫанхи ҫыхӑнусем манран вӗсем вуннӑмӗш класӑн чӑваш литератури учебникне туртса илчӗҫ, икӗ хут кӑларчӗҫ, юрӑхлӑ пулмарӗ. Тӑххӑрмӗш класӗнче вунпӗрмӗш ҫул тепӗр хут кӑлармаҫҫӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫырма хут пулман, Сталин вӑхӑтӗнче вӗренӳ кӗнекисене кӑларнӑ. Нумай каласа тӑмастӑп. Эсир аслатӑр пулсассӑн тахӑш сестра эпир намӑс хӑми тунӑччӗ. Вӗрентӳ тӳре-шаралӑхӗ министерствӑн хӑш-пӗр ҫыннисене ҫав намӑс хӑми ҫине ним хӑрамасӑр, ним вӑтанмасӑр ларса ҫакмалла. Атту вӗсем итлемеҫҫӗ. Юлашкинчен. Паянтан кут хыҫӗнче калаҫса куҫ умӗнче йӑпӑлтатма пӑрахасах пулать тӑвансем. Конгресс ӗҫӗнче пуҫланӑ пек вӑл вӑл япаласене ҫав тери нумай куратӑп. Тӑван халӑха пӗрлештермелле, чӑмӑртанмалла тетпӗр. Вӑл политикӑна чарас пулать, ертӳҫӗсене тӳрех каламалла, ҫитет те пулатса, айта ӗҫне тух. Вӑл питӗ нумай чӑрмантарать ҫапла хӑтланни. Юлашкинчен манӑн питӗ тав тӑвас килет. Эп сӑнасах пыратӑп. Конгресс мӗнле ӗҫлени, кам чытами ҫырать, мӗн калать, сӑнасах пыратӑп. Пит калас килет. Диаспорӑра ҫав тери тӑрӑшса ӗҫлекен культура автономийӗсене. Эсир ан мухтанӑр, культура автономине тур. Малтан 17 пулнӑ та, халь сакӑр 17. Малтан культура автономине тума ирӗк паман. Праве, закон те тухман. Унччен тата йывӑртарах пулнӑ. Пӗрремӗш съездра тепӗр ыйту лартнӑччӗ, наци районӗсем каялла таврӑнмалли ҫинчен. Самар, Тутарстан, Пушкӑртстанра чӑваш наци районӗсем пулнӑ. Ача тытса пайланӑ та ҫавӑн патне таврӑнасси ҫинчен калаҫнӑччӗ. Халӗ лайӑх ӗҫлекен автономисене Чӗмпӗр, Тюмень, Тутарстан, Пушкӑрт автономине тав тумалла унти администраци главасене мухтав ҫырӑвӗ ҫырса ямалла. Ҫав ҫыру кирлех. Юлашкинчен эпӗ докладсене итленӗ хыҫҫӑн, резолюцине пӑхнӑ хыҫҫӑн ҫакӑнта капла сӗнетӗп. Чӑваш наци конгресӗн президиумӗ саккӑрмӗш Ай, привет, дорогой. Ҫиччӗмӗш аслӑ пухӑ списали со старой программы. Пӑхӑр, пӑхӑр. Юлашкинчи. Ҫиччӗмӗш съезд, такой саккӑрмӗш. Ну-ну-ну, недобросовестный. Тесе аппарат. Регламент. Аслӑ президиумӗн ӗҫӗ юлашки пилӗк ҫулта ҫителӗксӗр пулса пычӗ, а пӗтӗмӗшле ЧНК ӗҫӗ мухтава тивӗҫлӗ. ЧНК вӑл диаспорӑра та, районсенче, вырӑнсенче ӗҫлекенсем. Шупашкарти тӗп ӗҫтӑвком президиум вӑл тепӗр япала. Эпӗ халиччен ӗҫленӗ тӗп ӗҫтӑвкомӑн президиум ӗҫӗпе кӑмӑлсӑр. Вӗсем унтан аран-аран ҫак самантра хӑтӑлаҫҫӗ, хӑтӑлсан лайӑхчӗ. Ҫӗнӗ президент, ҫӗнӗ Тӑвансем, пирӗн ҫак педагог наци конгресне туса янӑ ҫӗрте пӗрремӗш ҫынсенче пулнӑ ҫын Станьял Виталий Петрович. Ҫавна шута илсе эпӗ председатель правипе кӑшт усӑ курса регламента кӑшт ытларах пӑсса калаҫнӑ пулсассӑн та ӑна чарман. Но пирӗн малалла ӗҫлемелле. Ҫавӑнпа та ыйтасшӑн пурин патне ҫӗрле пуринчен те регламентпа пирӗн пӑхнӑ вӑхӑтран иртсе каймалла мар. Ӑнлантӑмӑр, да? Енчен пек тумасан эпир съезда паян ӗҫлеместпӗр. Сӑмах халӗ паратпӑр Юрий Павлович Михайлов делегата. Вӑл Пушкӑрт Республикинчен килнӗ делегат. Хатӗрленет Попова, Челябинск. Ой, каҫар, Григорьева, Эстония. Эпир ушкӑна сас тытӑннӑшӑн каҫару ыйтатӑп. Эпир Чӑваш наци конгресӗ Пушкӑртстанран цунами пулсан та, землетрясение пулсан та, эпир пур вырӑнта килетпӗр. Сире Пушкӑрт Республикинчи пурӑнакан ҫӗр пин чӑвашсенчен, культура обществин членӗсенчен хӗрӳллӗ салам. Паян демократи принципӗсене упраса йӗркеленӗшӗн Чӑваш наци конгресӗн президиумне тав сӑмах тӑвас килет. Унта пухӑннӑ хисеплӗ делегатсем пӗрре кӑна мар Пушкӑртстанра пулнӑ, вӗсем ҫав ҫинчен нумай калаҫнӑ. Ҫавӑн пирки эпӗ заметкӑта асӑнса тӑрасшӑн мар. Малашлӑхра мӗнле ҫулталӑкмалли ҫинчен шухӑшсене сирӗн умра каласшӑн. Пӗтӗм чӑваш халӑхӗ наци конгресӗн наци конгресӗнчен ӑслӑ, анлӑ йышӑнусем кӗтет. Чӑваш Республики вӑл тӗнчере пӗртен-пӗр вырӑн, ӑҫта чӑваш ҫынни хӑйне хӑй килти пек туять. Эпир Шупашкар вырӑн тухтапӑр, ҫав чӑваш чӗлхине илтсен савӑнатпӑр. Сире ӑнланман пирӗншӗн вӑл питӗ хаклӑ. Чӑваш чӗлхи ытти чӗлхесемпе тан янрать кунта. Кунта пӗр тан пулассишӗн кӗрешмелле мар. Ӑна вӑл мӗн иккенне пӗлместӗр. Ытти регионсенче пурӑнсан кӑна пулать. Кунта чӑвашӑн мӑнаҫлӑхне, культурине аталантарма условисем пурте пур. Ҫавӑнпа ҫак условине эпир чӑваш халӑхне сыхласа хӑварма усӑланмасан. Пире Турӑ каҫарас ҫук. Вӑл вара Чӑваш наци конгресӗн мӗнле ӗҫленинчен килет. Малашлӑх ку ӗҫре ҫӑмӑл пулмӗ. Ҫемьере ашшӗ-амӑшӗсем ачисемпе чӑвашла калаҫманни, калаҫма тӑрӑшманни даже питӗ пӑшӑрхантарать. Ушкӑн йывӑрлӑх ҫавӑнтан пуҫланать. Пирӗн шутпа ҫакӑ пирӗн культура, искусство мар, искусство вӑйлӑ пирӗн. Кирлинчен яйлӑрах аталанни пула пулса пырать. Ҫавӑнпа чӑвашсем туртӑнаҫ пурте. Чӑваш культурине ҫӗклеме хальхи вӑхӑтра Россия шайӗнче вӑйлӑ общественнӑй организаци кирлӗ. Ҫавӑн пек организаци пирӗн пур, вӑл Чӑваш наци конгресӗ. Вӑл кӑна пулма пултарать ҫак ӗҫе ертсе пыма. Эпир Пушкӑртстанра культура обществине ҫирӗплетме тӑрӑшрӑмӑр. Юлашки 7 ҫулта пирӗн обществӑна 3500 ҫын заявлени парса ҫырса кӗчӗҫ. 24 районта эпир обществӑн уйрӑмӗсене уҫрӑмӑр. Вӑл уйрӑмсене хастарлӑ чӑвашсем ертсе пыраҫҫӗ. Эпир Золотой фонд чувашского народа Башкортостана. Вӗсем ҫинче ушкӑн культура ӗҫӗ тытӑнса тӑрать. Эпир вӗсене 7 ҫул тӑршшӗпе ҫӑмӑл мар пулсан тухасси. 7 ҫул тӑршшӗпе вӗсене шыранӑ, тумланӑ. Ӗҫе каланӑ пек тӗплеме Пушкӑртстанра наци политикине тӗрӗс ҫулпа илсе пыни питӗ пулӑшать. Результачӗ вӑрах кӗттермерӗ. Чӑваш культура юлашки вӑхӑтра вӑхӑтлӑ вӑйлӑ аталанчӗ, халӑхӑн менталитечӗ позитив енне улшӑнчӗ. Паллах, пирӗн ӗҫре йывӑрлӑхсем пур, вӗсем пулмасӑр пулмасть вӑл. Вӑл укҫа-тенкӗ пирки те ҫитменни те, чиновниксем бюрократии те пур, вӗсем кӗрешмен пирки. Апла пӑхма ҫӑмӑл мероприятисене ирттересси. Ӑна ушкӑн чиновник урлӑ тухма тӳр килет. Вӑл ҫӑмӑл мар. Конгресс мӗнле ӗҫленинчен те пирӗн ӗҫсем мӗнле пырасси те кунта килет, кунта нумай паян асӑнчӗҫ питӗ лайӑх вӑл. Пирӗн обществӑран конгресс ӗҫне мӗнле аталантарас пирки каласа янӑ сӗнӳсене каласшӑн. 12 сентябрьте ятарласа пухӑнса кунта ларма вырӑн ҫукчӗ. Дом дружбинче, туслӑх ҫуртӗнче. Унта пулнӑ ҫынсем те кунта пирӗнпе килнӗ нумайӑшӗ, Владимир Портнов, Юрий Харитонович, Валентина Геннадьевна. Эпир ҫавӑнта йышӑнтӑмӑр, мӗнле сӗнӳсем тата саламланине халӑхран килнӗ. Тата ҫырусем нумай килчӗҫ районсенче. Эпир базӑсенче патӑмӑр пӗлтерӳ, ҫавӑнпа ҫавсене тата сире сирӗн ҫитересшӗн. Регионти обществӑлла организацисен конгресӗн коллективлӑ членӗсем пулмалла. Ҫӗнӗ устава ҫӗнетме ҫакна шута илмелле, ку пуҫламӑшӗ. Регионти обществӑлла организацисене методикӑллӑ ертсе пымалла, информацине пухмалла, ӑна тӗпчемелле, сӳтсе явмалла. Эпир хамӑра ӗҫ тупатпӑр, ӗҫ хушмантарпӑр. Анчах та ҫак эпир темиҫе те тытӑм пирки те тухса каланӑ. Анчах та пирӗнпе пире ӗҫ пуҫасшӑн мар, шырасшӑн мар. Вот, отчетсем пирки кам мӗнле ӗҫленине пӗлмелле, мӗнле организаци ӗҫленине. Лайӑх ӗҫлекенсене палӑртмалла. Япӑхлах ҫав конгресӑн ӗҫӗсем. ЧНК структурине право пайне право пайӗ пулмалла. Когда вот каларӗҫ, ӗне законодательная инициатива, питӗ хаклӑ япала, кирлӗ. Вара Чӑваш Республикин статусне ҫӗклеме пулать. Мӗншӗн тесен Конституци тӑрӑх Чӑваш Республикинчен укҫа-тенке ытти регионсене салатма юрамасть. Тата ҫырса пыман. Юрий Павлович, ытти регионсенче федеральный закон илмелле, вӑл Чӑваш Республикин ҫӗклет авторитетне тоже. И тата юлашки Чӑваш наци конгресӗн регионти политикине улӑштармалла, ЧНК президиумне регионсенчи хастарсене суйламалла. Тата Пушкӑртстанра Валерий Петровичне хӑйӗн сӑмахне каларӗ, вӑл темӑна ҫӗклеме. Эпир шанатпӑр вӑл каланине, что наци конгресӗн, конгресс наци ҫурчӗ безвозмездно кабинет каланӑ парӑнӗ тесе пирӗн конгреса. Тата те эпӗ каласшӑн. Пушкӑртстан пирӗн питӗ вӗренчӗҫ, мӗнле хӑйсен халӑхне ҫӗклесе упраса хӑварма питӗ пысӑк опыт. Ҫавӑнпа эпир конгресӑн комиссине чӗнетпӗр, Пушкӑртстана, значит, пирӗн пирӗн мар ӗнтӗ вӑл. Юрий Павлович, тепӗр хут Так, Юрий Павлович, Хусантан текстне парса хӑвар, пожалуйста, секретаря. Тухса калаҫакансем пурне те каласшӑн. Камӑн текстсем пур, секретариат ларать малти ретре, вӗсене хӑварма ыйтасшӑн. Хусанран калаҫу текстсене парса хӑварма ыйтасшӑн. Халӗ сӑмах илет Лилия Григорьевна Григорьева, Эстонинчи делегат, Эстонинчен килнӗ делегат, хатӗрленет Николаев, Екатеринбург хулинчен. Тавтапуҫ. Хисеплӗ юлташсем, хисеплӗ ентешсем, эпӗ килнӗ Эстонинчен аякри ҫӗршывран, Нарва хулинчен. Пирӗн Нарва хулинче ҫӗре те чӑваш пурӑнать. Пире унта пурӑнма чӑнах та ҫӑмӑлах та мар. Мӗншӗн тесессӗн ют ҫӗршывра, урӑх ҫӗршывра вӗсен хӑйсен мӗнле калас, законӗсем. Пирӗн унта чӗлхе вӗренмелле, ҫавӑн пек паллӑ пулас тесен питӗ нумай ӗҫлемелле. Мӗншӗн тесен пирӗн фольклор ушкӑнӗ те пур. Ҫавӑнпа та эпир пӗтӗмпех ӗнтӗ репетицисем те нумай ирттеретпӗр, костюмсем ӗҫлетпӗр. Ҫавӑн пек паллӑ пулсан, пире астуса юлсассӑн вара пире пур ҫӗрте те чӗнме тӑрӑшаҫҫӗ. Эпир таҫта та пулнӑ, Финляндине те кайса килнӗ фольклор ушкӑнӗпе, Ригӑра та пулнӑ, Клайпӑра та пулнӑ. Пирӗн костюмсем, мӗнле калас, кукамайсен арчисенчен пирӗн питӗ хальхи костюмсем мар пирӗн. Пирӗн ӗлӗкхи костюмсемпе эпир ытларах ҫӳретпӗр. Ҫавӑнпа та эпир, мӗнле калас, пире ҫавӑнпа та питӗ астуса юлаҫҫӗ. Пирӗн костюмсем питӗ хитре. Эпир хамӑр та аптӑрамастпӑр тесен те юрать. Ҫавӑнпа та пӗр сӑмах кӑна каласшӑн, нумай каласшӑн мар. Кӑҫал эпир пӗрремӗш раз Эстони ҫӗршывӗнче, пӗрремӗш раз Евросоюзра, ӑна эпӗ хӑрамасӑрах калама пултаратӑп, пӗрремӗш раз Прибалтикӑра Акатуй турӑмӑр. Пире ӑна тума, конечно, кунтан та питӗ лайӑх пулӑшу пулчӗ. Министерство культурӑран пире чаплӑ артистсене ярса пачӗҫ. Стас Владимиров, Полина Борисова тата умелица Воронова Зинаида, мастерица народная, и Олег Чигарейкин. Вӑл пулнӑ ертсе пыраканни ҫав делегацине. Вӗсем эпир Таллина та таҫта та кайса курса ҫӳренӗ. Вӗсене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет пулне, ҫавӑн пек пире уяв туса панӑшӑн пырса. Чӑнах та вӑл питӗ асӑнма юлчӗ пирӗн нацисене. Ах, татах та каласшӑн, эпир ӗнтӗ ялта ҫитӗннӗ, пирӗн, мӗнле калас, репертуарсем сахалтарах. Эпир ташӑ юрӑ юрлатпӑр, ташлатпӑр, там интернетпа вӗренетпӗр. Ҫавӑнпа та вот манӑн конгресс патне тоже калас килет. Фольклор ушкӑнӗсене ертсе пыраканнисене хотя бы ҫулталӑкра пӗрре пулсассӑн та ҫакӑнта Шупашкара ташӑ-юрӑ вӗренме чӗнсе ярсан эпир мӗнле пысӑк тав калӑттӑмӑрччӗ-ши сире. Чӑнах та питӗ кирлӗ калатӑп. Намӑс курас килмест вӗт-ха ют ҫӗршывра. Эпир вӗт чӑваш ятне унта ҫӳле ҫӗклесе тӑрма ҫӳретпӗр. Чунтан чӗререн тӑрӑшатпӑр. Пире мӗн пӗчӗкренех вӗрентӗ кукамайсем, кукамайсем, атте-аннесем чӑваш ятне ан ҫырт. Эпир ӑна чӑнах та ҫӳлте тытса тӑма тӑрӑшатпӑр. Татах та ҫакӑнпа усӑ курса ҫак чӑваш конгресне хутшӑнма пуҫланӑран вара эпӗ ман общество ертсе пыратӑп эпӗ 10 ҫул. 10 ҫул эпӗ пӗлетӗп Архипова пӗлет. Вӑл яланах ӑшӑ кӑмӑлпа пире кӗтсе илетчӗ. Чай кӳрки чейсӗр, чай кӳрки ӗҫтермесӗр ларса яман нихҫан та. И ҫавӑнпа та каласшӑн эп. Ҫакӑнпа конгреса ҫӳренипе эпӗ хам, хам ятпа калатӑп эпӗ, питӗ нумай, мӗнле калас, интереслӗ ҫынсемпе паллашрӑмӑр. Халь вӗсемпе эпӗ интернетпа ҫыхӑнатпӑр. Вӗсемпе мӗнле калас, делимся опытом тесен те юрать, эп уже 43 ҫул кунта пурӑнмасть, эсир каҫарӑр, может, вырӑс сӑмахсем тухса кайнӑшӑн. Ҫавӑнпа та питӗ тав, конгресс кирлӗ вӑл, пирӗншӗн тоже питӗ кирлӗ япала. Пире вӑл вӗрентмелле, пире координировать туса пымалла. Эпир яланах ҫакӑнта килсессӗн конгреса кӗрсе кӗрсе тухмасӑр каймастпӑр. Пирӗншӗн вӑл маятник пек пултӑр, яланах ҫавӑнта ҫутӑ ҫунтӑр пирӗншӗн. Татах та. Калас килет, халь ак ҫӗнӗ состав пулать ӗнтӗ, вӗсене питӗ, мӗнле калас, пысӑк ҫитӗнӳсем сӗнес килет. Вӗсен ӗмӗчӗсем, хӑйсене умне лартнӑ ӗмӗчӗсем сӳнсе ан пыччӑр, вӗсем ҫуталсах пыччӑр. Пире те яланах ҫакӑнта вӗсем кӗтсех тӑччӑр, эпир килсессӗн пирӗн те лайӑх кӑмӑлпа, ӑшӑ кӑмӑлпа ҫакӑнтан Чӑваш Енчен тухса каймалла пултӑр. Татах та калатӑп, сире, сирӗн пата питӗ пысӑк, мӗнле калас, чӑваш чӗлхине упрамалла. Эп килетӗп ҫакӑнта, эп тӗлӗнсех каятӑп. Яла пыратӑп та, ялта та выҫ вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Хулинче те чӑваш чӗлхине илтме питӗ сахал илтеп. Эсир Эстонине пырса пӑхӑр-ха, Таллина. Унта никам та вырӑсла калаҫмасть, хотя вӗсем пӗлеҫҫӗ пурте вырӑсла. Ҫавӑнпа та эп калас. Тархасшӑн, шӑпланӑр тархасшӑн. Ҫавӑнпа та эп сире калатӑп, тархасшӑн, юратӑр хӑвӑр халӑха, юратӑр чӑваш чӗлхине. Пире пӗчӗккӗ чухнех кукамай калатчӗ. Чӑваш пӗтсен тӗнче пӗтет тенине ҫавна шкула кайнӑ чухнех астӑвапчӗ. Чӑваш ан пӗттӗр вӑл, чӗлхи те ан пӗттӗр. Ҫавӑнпа та эпир те чунтан-чӗререн пирӗн мӑнуксем те уже эпир вӗрентетпӗр чӑвашла вӗсене. Хамӑрпа илсе ҫӳретпӗр фольклорсене. Халь ҫакӑнта штаб вӑхӑт пулсан калатӑп. Пирӗн шкула кайман хӗрача пур, унӑн кукамӑшӗ пирӗн фольклор ушкӑнне ертсе пырать. Ӑна вӗрентнӗ пӗр юрӑ эпир атте-анне йӑртӑрать, йӑртӑрать те ӗҫ тӑвать. Ҫав юрӑпа эпир ӑҫта кӑна каймарӑмӑр ҫав хӗрачапа. Пярну, Валга, Тарту, Раптӑр, Кохла ячӗ. И ҫавна ҫав хӗрачана аса илсе халь ӗнтӗ вӑл чӑвашла юрлать. Халь ӗнтӗ вӑл конкурс фестивале каять. Пирӗн Таллинра кашни ҫул сирӗн кунта кӗмӗл сасӑ пур, а пирӗн унта синеп тесе чӗнеҫҫӗ. Вот ҫав ҫавӑнта халӗ ҫав хӗрачана пирӗн Нарва ушкӑнӗнчен тӑрататпӑр. Пӗчӗк хӗрача ҫавӑнта каять. Пирӗн чӑваш ятне ҫӗклеме. Спасибо сире, Хисеплӗ Лидия Григорьевна, аякри Эстони ҫӗршывӗнче чӑваш чӗлхипе ҫав пек ҫепӗҫ калаҫаҫҫӗ пулсассӑн, пирӗн чӑваш чӗлхин те, чӑваш халӑхӗн те пуласлӑх пур. Ертсе пыракан выступление комментировать тума юрамасть, но сӑмаха каламасан чӑтаймарӑм эпӗ. Каҫарӑр. Сӑмах илет Дмитрий Максимович Николаев. Екатеринбург хулинчен суйланӑ делегат. Хатӗрленет Игони Удмуртия. Ырӑ кун, хаклӑ ентешсем. Эпӗ вӗрентӗм вырӑс хулара, мӗншӗн тесен ман чӑваш чӗлхи сире пултарать. Я хочу в первую очередь передать поздравления делегатам 8 съезда от Чувашской автономии города Екатеринбурга, от Ассоциации национально-культурных объединений Свердловской области и от Департамента внутренней политики Свердловской области. Чувашский национальный конгресс не случайно называется межрегиональной организацией. В этом заложен глубокий смысл. Чувашский народ не переживает трагедии разделенного народа. Мы живем в едином социально-экономическом пространстве. Тем не менее, негативные последствия того, что практически половина этнических чувашей проживает за пределами республики, сказывается в частности на таком печальном феномене, как отсутствие возможности получать образование на чувашском языке, изучать чувашский язык. Ну, в частности, мы в этом году Чувашской автономии получили грант от Министерства образования Свердловской области и открыли воскресную школу. Но методическая помощь, в которой мы нуждаемся для того, чтобы обучать чувашскому языку на профессиональном уровне, мы этой помощи, к сожалению, ни от Министерства образования, ни от Чувашского национального конгресса не получаем. Я понимаю, что у Министерства образования Чувашской Республики нет возможности оказывать финансовую помощь по бюджетному кодексу. Но вот я думаю, что Чувашский национальный конгресс, как общественная организация, мог бы организовать такую методическую помощь для того, чтобы те чуваши, которые проживают за пределами республики, могли эффективно приобщать своих детей к изучению чувашского языка. В частности, я могу смело сказать, что даже я сам ходил в эту воскресную школу помимо своих детей. Дети мои обучались. Но методическая, классная помощь от Министерства образования через Чувашский национальный конгресс должна постоянно оказываться. И я думаю, что здесь огромную роль мог бы сыграть интернет. Печально, что на сегодняшний день только буквально недавно появился сайт Чувашского национального конгресса. Но ведь это прекрасная возможность оказывать различную помощь в самых разных сферах, и сферы культуры, сферы образования, через интернет-сообщения. Я думаю, что мы можем смело рекомендовать новому руководству Чувашского национального конгресса обратить серьезнейшее внимание на то, что интернет является мощным средством не только общения в разных регионах, но и приобщения в первую очередь молодежи, потому что молодежь к интернету относится очень активно. Третье. Третье. Мы хорошо понимаем, что возможность объединения чувашей, проживающих не только в республике, но и в регионах России, необходимость для того, чтобы особенно те, кто живет за пределами республики, чувствовали свою приобщенность к единой нации. И в этом отношении необходимо развивать не только культуру, не только развитие языка и приобщение к языку, но и социально-экономическое, экономическое сотрудничество. И в этом отношении могла бы сыграть роль, могло бы сыграть роль институт торгово-экономических представителей Кабмина Чувашской Республики. Но странный факт. С прошлого года, практически в течение года, Кабмин не может утвердить торгово-экономического представителя в Свердловской области. Странно, но это факт. Что за неторопливость в решении таких, казалось бы, простых вопросов? Я бы также рекомендовал Чувашскому национальному конгрессу, руководству новому, обратить на это огромное внимание для того, чтобы создать мощную сеть торгово-экономических представителей по всей России, для того, чтобы мы могли в результате приобщения к сотрудничеству с экономикой, с экономическими структурами Чувашской Республики приобщить те автономии, которые существуют в России, сильные автономии. Мы прекрасно понимаем, что эти автономии на сегодняшний день существуют за счет спонсорских сносов, в первую очередь, предпринимателей. И приобщить этих предпринимателей к сотрудничеству с Чувашской Республикой очень важно. Я даже думаю, что многие из них могут начинать активно работать, даже не имея в первую очередь прибыль, а важность и возможность заработать деньги для того, чтобы поддержать свои автономии, своих земляков, живущих за пределами республики. Ну и, конечно, помочь продвижению рынка тех товаров, которые производятся на территории республики, в регионы России. И вот на это я бы хотел также просить обратить внимание нового руководства Чувашского национального конгресса. Четвертое. В декабре прошлого года президент России Владимир Путин подписал стратегию государственной национальной политики России на период до 2025 года. Эта стратегия пришла на смену концепции государственной национальной политики от 1995 года, в которой краеугольным камнем было развитие принципа федерализма. В новой стратегии формулируется основная задача создать единство российской нации на основе развития национальностей, национальных культур. Ну, в первую очередь имеется в виду, конечно, коренные народы России. Вот эта вот формулировка диалектическая означает, что мы должны приложить максимум усилий для того, чтобы в рамках этой стратегии государственной национальной политики создать республиканскую стратегию национальной политики. Я знаю, что Министерство культуры, правительство Чувашской Республики занимается созданием такой программы. И я бы настоятельно рекомендовал Чувашскому национальному конгрессу активно включиться в эту работу. В частности, это важно и с той точки зрения, что вы знаете, что премьер-министр России Медведев подписал указ, в соответствии с которым 5,4 миллиарда рублей выделяется на развитие межнациональных отношений. Среднеарифметически получается по 60 миллионов рублей на каждый регион. Если Чувашская республика, общественные организации нашей республики не получат хотя бы 6 миллионов из этой суммы, нам исплатят. также рекомендовал при подготовке республиканской программы государственной национальной политики активнее привлекать и тех представителей автономии, которые живут за пределами республики. В частности, я являюсь руководителем рабочей группы по науке и законодательным инициативам Ассоциации национальных культурных объединений Свердловской области. И активно на сегодняшний день работаю над созданием Свердловской региональной национальной культурной программы. Поэтому я думаю, что привлечение, в том числе и опыта таких людей, как я, будет очень важно, я думаю, для и Чувашского национального конгресса, и для республики. Пятое. Мы прекрасно понимаем, что ни исполнительная, ни законодательная власть в сегодняшней России, где существует благодаря усилиям федерального руководства довольно жесткая вертикаль административная, лишены подчас решать политические вопросы, которые носят национальный характер, или иначе национальные вопросы, которые носят политический характер. Эту роль мог бы взять на себя Чувашский национальный конгресс, как общественная организация. Поэтому я желаю новому руководству Чувашского национального конгресса не быть политически беззубым, смело ставить вопросы национального развития, которые подчас носят политический характер. Нельзя уклоняться от таких вопросов. Спасибо. Спасибо. Тархаша Николкин Анатолий Леонидович, Удмурт Республики делегацию. Унче пӗр Тархашин хатӗрленӗ пулнӑ. Хӑйӗн докладӗнче ревизи комиссийӗн председателӗ Николай Гаврилович Чӑваш тӗнчи хаҫата кӑларма уйӑрса панӑ тесе пӗлтерчӗ вӑл, 400 тенкӗ грант тесе пӗлтерчӗ. 400 мар, 400 пин тенкӗ уйӑрса панӑ грант ҫак хаҫата кӑларма пӗлтерчӗ кунта информаци политикин министерствинче. Просто вӑл хӑйӗн докладӗнче вӑл тӗрӗс мар Тархаш. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ юлташсем. Аслӑ форум. Эпӗ Ипокин Анатолий Леонидович сире Удмурт Республикинчи чӑвашсенчен пысӑк хӗрӳллӗ салам каласшӑн. Паян кунра Чӑваш Россия Федерацийӗнче пиллӗкмӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Эсир ӑна статистикӑран пӗлетӗр. Ман паян ҫак форумра каласшӑн, Российӑра эпир ытти халӑхсемпе пӗртан. Валерий Туркай сӑввипе каласан, эпир начар халӑх мар, эпир чухӑн халӑх мар. Ку сӑмахпа, ку сӑмахсем тӗрӗсех пулнине шутлатӑп. Анчах та эпир чӑвашсем ытти халӑхсемпе танлаштарсан кӑштах начартарах пурӑнатпӑр тесе шутлас килет. Ку ман хамӑн шухӑш. Кунта ҫак причинӑсем пур. Эпир начар суту-илӳ тӑвакансем. Языковой барьер пур пирӗн тоже. Кӑртак ӗҫсен мухтанма пирӗн ҫав тери кӑмӑл пур. Ҫамек пуль? Ҫамек. Чиновниксемпе депутатсем суйланӑ чухне вӗсене сӑмахӗсемпе, обещанисемпе ытларах суйлатпӑр. Ҫак чиновника, депутата пысӑк кресло ҫине ларсан пирӗн халӑх ҫинчен мансах каять. Или пирӗн лайӑх кандидат ҫук, или ҫӳлтен каланӑ тӑрӑх суйласа суйлама тивет. Чӑваш халӑхӗ хӑватлӑ халӑх. Ӗҫлеме, юрлама, ташлама, хӑнасене лайӑх кӗтсе илме, ҫӑкӑрпа тӑварпа пуян халӑх. Анчах ӑҫтан пурӑнаҫҫӗ начар начальниксем, чиновниксем, депутатсем, хӑйсен халӑхӗсене халӑхӗшӗн тӑрӑшман чӑваш ҫыннисем. Хамӑр мӗн тӑватпӑр-ха? Чӑвашсем лайӑх, ну, достойно пурӑнас тесен. Юлашки вӑхӑтра инициативлӑ ҫынсем, обществӑллӑ ӗҫсем туса пыракан чӑвашсем сахалланса пыраҫҫӗ. Чӑваш наци юхӑмӗ чакса пырать тесе каласшӑнах мар, анчах та, ну, 20 ҫул каярахпа танлаштарсан, пӑртак, наверное, сухал ӳссе пычӗ пуль тесе шутлап. Чакса ларасран пирӗн пысӑк та йывӑр ӗҫсем туса халӑха пысӑк малалла ертсе пымалла. ЧНК ҫӗнӗ суйлавӗ пысӑк программа ЧНК-н ҫӗнӗ суйлавӗн пысӑк программи пулмалла. Ҫитесри виҫӗ-тӑватӑ ҫула малалла пӑртак тек вырӑсла та каласа илесшӗн, пӑртак чӑвашла юртара калаҫма. Социально значимые проекты, не менее 10 проектов на ближайшие 3-4 года. Существует 17 форм работы общественных объединений. Фестивали, тесты, опросы, концерты, олимпиады, круглые столы, флешмобы, интернет-конференции и так далее. Поставить цели и задачи, они звучат как бы равнозначные. Цель – это выявить проблемы. Цель – величина неизмеряемая, а задачи – это конкретные вещи, имеют измеряемость, имеют конкретные результаты в рублях, литрах, килограммах, может быть. Нужно чаще идти в народ, выступать и рассказывать ситуации в своем обществе, в селе, районе, городе, республике, Российской Федерации. Если что-то, если народ нас понимает и поддерживает, то что цель считают достигнутой. Один пример хочу привести четко. Почему родители школьников делают ремонт школы за свои деньги, а депутаты и чиновники свои здания и кабинеты часто включают этот список и собственные строят и ремонтируют на народные деньги. Почему преступников в тюрьмах кормят на деньги налогоплательщиков, а школьников в школе питаются за свои деньги? Нам кто из них нужнее? Нужно искать, искать. Искать надо не среди демагогов, а среди трудящихся, которые своим честным трудом завоевали авторитет, который на самом деле будет помогать своему народу. Нужно, чтобы в ЧНК были научные работники, ученые разных взглядов, поэты, писатели, композиторы, художники, народные умельцы, молодежь, студенты, активисты, радиоактивисты и в полном объеме. Они должны продвигать народ Чувашской, Российской Федерации, за рубежом, достойных людей, а также свою республику. Повышать ответственность в своих поступках, работах. Очень много формализма, черствости, зазнайства. Анатолий Леонидович, брать. Нам, самим членам ЧНК, нужно повышать свой интеллектуальный уровень, учиться, знать историю и культуру чувашского народа. Чем глубже мы заглядываем в прошлое, тем дальше в будущее нам удается заглянуть. У нас много образованных, но, кажется, мне мало интеллигентных чувашей. Мы живем в этом мире, в нашем мире. Как юрист я хочу в заключение сказать. Каждый народ неповторим, имеет право, как равный среди равных, на уважение, признание заслуг, на участие в работе всех выборных структур, чувствовать себя свободным, уверенным в завтрашнем дне. В трех словах хочу сказать, в Удмуртии у нас около 3000 чувашей проживает. В следующем году чувашской деревне исполняется 100 лет. Я буду приглашать вас всех на наш праздник. Об этом будет дополнительное приглашение. Еще есть у нас обращение от Министерства национальной политики Удмуртской Республики. Это я передаю президенту. Спасибо. Спасибо. Хисепле тухса калаҫакансем тепӗр хут асӑрхаттаратӑп. Вот акҫа кӗмпе вот алӑ ҫупни, тем туни вӑл никама та килӗшмест паллах. Пӗр-пӗрне хисеплемелле пӗле пулсассӑн та. Эп ыйтасшӑн делегацинчен алӑ ҫупса чармалла мар. Эпир кунта питӗ питӗ тытса пыратпӑр регламента. Но тухса калаҫакансене каласшӑн ытларах ӗҫ ҫинчен регламента пауза панӑ вӑхӑт пауза кӑрса кӑна. Килӗшрӗмӗр. Эпир ӑна ҫирӗплетнӗ пулнӑ. Халӗ сӑмах илет Волков Владислав Константинович, Элӗк районӗнче суйланӑ делегат. Кун хыҫҫӑн пирӗн тӑхтав пулать. Кун пултӑр, хаклӑ тӑванӑмӑрсем. Эпир кӗске пулӑп. Юлашки вӑхӑтра тӗнчере питӗ пысӑк улшӑнусем пулса иртеҫҫӗ. Чӑваш тӗнчи те улшӑнать. Ҫак улшӑнусем ытларах компьютер тата информаци технологийӗсем аталаннипе ҫыхӑннӑ. Ман пӗр сӑмах калас килет. Эп ик-виҫ кун каялла Чӑваш наци конгресӗн сайчӗ ҫине кӗрсе пӑхрӑм. Паянхи куна наци конгресӗн икӗ сайт таранах малтан калаҫакансем каларӗҫ. Ҫак сайтсемшӗн пурин те питӗ хавшак аталаннӑ. Интернетра Яндекс, Рамблер тата ытти информаци шырамалли системӑсенче шырасен вӑл сайтсене тупма питӗ йывӑр. Халӑх вӑл сайтсем ҫине кӗрсе тухмасть. Ман пӗр сӗнӳ пур. Ҫак сайтсен ӗҫне питӗ аталантармалла. Ҫак сайтсем паянхи куна пӗтӗм тӗнчери чӑвашсене пӗрле пуҫтаракан сайт пулса тӑмалла вӑл Чӑваш наци конгресӗн сайчӗ. Ҫавӑнпа та ытларах ҫак сайта аталантарас тесен мӗн тумалла-ха? Ман тӗп виҫӗ сӗнӳ пур. Пӗрремӗшӗ, Чӑваш наци конгресӗн сайчӗн пӗтӗм тӗнчери интернетри чӑваш наци тата культура пӗрлешӗвӗсене ҫыхӑнтарса тӑмалла. Паянхи куна пӑхсан Одноклассники сообществӑсенче, ВКонтакте сообществӑра тата Facebook сообществӑра чӑвашсен сообществисем нумай. Анчах та Чӑваш Республикинчи чӑвашсем ҫак сообществинче питӗ сахал. Мускав чӑвашӗсем, ытти регионти чӑвашсем питӗ нумай тӑваҫҫӗ ҫак сообществӑсенче, вӗсен ӗҫӗсенче хутшӑнаҫҫӗ, анчах Чӑваш Республикинчи чӑвашсем сахалтарах. Ҫавӑнпа ҫак Чӑваш наци конгресӗн сайчӗ пӗтӗм тӗнчери чӑвашсене пӗр-пӗрне тупма пулӑшмалла тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа Чӑваш наци конгресӗн сайтне тепӗр сӗнӳ пур ман. Ҫак сообществӑсене сайт ҫинче вырӑн уйӑрса памалла. Сайт ҫинче тата чӑвашла чат, тӗрлӗ форумсем, блогсем пулсан та питӗ аван пулмалла. Ҫапла ҫеҫ Чӑваш наци конгресӗн сайчӗ чӑваш чӗлхине ҫӑлса хӑварас, аталантарас ӗҫре пысӑк пулӑшу кӳме пултарать тесе шутлатӑп. Ҫакна Чӑваш наци конгресӗн йышӑнӑвне ҫирӗплетсе хӑварма ыйтатӑп. Тавтапуҫ. Тӑвансем, халӗ пирӗн тӑхтав вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Тӑхтав вӑхӑтӗнче делегацине пӗр ыйтасшӑн. Эсир хӑш вырӑнта регистрацинче пултӑр, ҫав вырӑнта Хусанран вӑхӑтлӑх удостоверенисене мандатсемпе улӑштармалла. Буфетсем ӗҫлеҫҫӗ, апат тунма пултаратӑр. Тӑхтав 30 минутлӑх.